Numu serikali na maki vema manidhiwa ena vema taka moniti kina vakarombuka ena vakatawa vako tumai numu serikali mema iwiliki ani ena Facebook page se email kivi maria@vtfm.com.fj. VTFM ikamida keikachi Yana VTFM mabambula talitikan bikim niket sarna wekando ni ndo potong mai ena wasiningo no bakarotaki seiko ena bakatawa ena mataka ni singa bakarombuka endendai. Ya nanonda serikali ena mataka vinaka nikua ndondomo au maringgata. Na mosini utongu maringgeti ekania tengundina ni ndondomongo ebikodi ena ngonindali esilima. Sana vetangi ditunganan ra me bakandina me wa mangi tu ni vendomoni au mbudina. Baka rukuni bisa katu nandandomongo nongo solisele nandina elaki tarana o irimbuli kai bola singa tungo menongito nimbula ongo nadau mai be lewa lolo sa buni langi mesero ni autu bengona ni usui mai na suina ka lewe mewa uda na mate yandi sa tawa me tokatu katukuna nindina demrekinga vitalia ombuluta. Budini ni bendandomongo sa tasoba na kenambilo au bakaya ya mo kaunganga ena nongu ndindingo singile tindanda kulavi ilelombo wawa nititiro ni onongu nambandua endua saka nandaungito au natawa dhabu ya dhani busatarabe wakani nindingin damuningo vana na langi kandui lani kerautu nambula bakawati latina subuna nabuna mebunitaki. Rongo tu kibiti na nongo timini asana nganga. Au kenan daw ni vito ko ni vanua davanga. Ningai sika lutu enandondo mo kasi watibua. Ni sabi suki au bakandua na nanawani vava. Ukuthabu kasi wati au na kena isulu ni vala. Ndanda kuladi san dolo tu lei auchi areara. Asa ni rara meundambe boli kasarava. Au tara weni bako enangasi nambito ngai ngata. Ni ndaku ni singileti ena namba meu na lili sana wuki mewanga wukana nongu mbili au tiloma nongu weli ni nona ivalu ndondivi mbaisi tila na vendelana ka moto vai ena vivi au baka turanga sakatuki na ni raudhi ni watu ni ukevetan rokan nona seni kau elingangu na ivako mai kaliwari kinandebo mesana dhabu mela kidhoi ni mangiti boli ena tolo ni waimanu. Nungu ndel ni abundokai ondo urongo bakitu ni ukawa ni dholaba nuotu katumbesu akene ikere lele kambulia na yalungu au nanumi saki usasara na nana via reidi chisu vinda moningo ebisukia na kena kamida ni nongo ndina na au bakalusi akina kawi robatu kena wasatale kamoko waliliba ni uwai tanu boli ngule dhava na vimba. Endau tukuni tu nindanta monaka mosi ni ulutu mewutoki au talen na woto ni rosi na ilesu ni sala nanda ko roko la na kena kosi kamabo na maboa ena woni kete saulongi nungu malele tuia au ngaian ravevekala ni miriki au na udha ni mosi randau kaya naka dinanga nisa kandre nandondomo mai baka wakana kata timbi no na nito ilango na nungu mama. Biuko biti meumua kiwalangi na kontaraki. Au musiti ni raungona tale ni baka ya kavi. Tabu soi ena loma ni vaudhi na kena vei tusanaki ngai vei butu ni tumai ni satao na matayandi. Nandandamongo etundei tawa kurei bakandua. Erawa dhake ni ratoso na veu ni bonua. Na vake nindondomo mena kanre kavua. Nambarabi nindondomongo sadiria wasara kasa namba lolo ni baka nanukina baka sama au reke ni rabono nangasi karakanaka nirna kilaingana ngone ena koro ne tamanra. Na bula diwa ena loma nikete endau karoni meu kevete loma serengu kaurengu dhaboli na ibaka na numi ningau na ena vindomoni ni sabimbuli kina loma langi kana rokovi. Bakarau me dhoki yani na idhodho kibiti koko tuno ni umate adha nungu mangiti. Luvendaru au na karona me kemu indivi ni na bakaruringi kwa ena sautu ni vunivi. Meutinia kabaka mwadhiani ena dhaungo
au baka bura-bura saka kinandela ni soso. Tawadhabuti na ya sana me baka na ibakaro. Ni mwadi ongona salu vido ke ina lolo. Ya nananda serikali mai vingo mi rautoka na wasi ningono baka rotaki na ulutanga ndondomo au maringeta rauni nangai nama kataltong mai na madha ko tumai na singa moniti ke baka itiko na nomuni a serikali rauni ombita mai sio rauni bola mai ka baka tumai na VTFM ka baka talanga kina sio mai mbita balini walesi